Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. Waltzing with Brando, e hōhoʻa teie e haʻafaufaʻa ra i te hinaʻaro o Marlon Brando, hōhoʻa tei tāvirihia i te fenua nei, papahia i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva. E faʻahiti atoʻa mai tātou i teie tataʻuraʻa i rotopū i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Kānea e te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa i te fenua Farāni. Hōʻē tataʻuraʻa ʻo tei niuhia i niʻa i te parau nō te paturaʻa i te hōʻē hōhoʻa haʻuti i niʻa i te tahua natirara. I roto i te tere o te peretiteni Brotherson i te fenua Farāni, ʻua fārerei atoʻa ʻoia i te tōmite e tiʻaʻau ra i te mau ʻohipa ʻē, e te reira nō te tuatāpapa i te mau tauturu moni nō roto mai te ʻāfata a tō ʻEuropa. ʻEi ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, hōʻē hōhoʻa teata ʻo tei tāvirihia i te fenua nei, e hōhoʻa ʻo tei papahia i niʻa i te hinaʻaro o teie taʻata haʻuti teata ra, ia Marlon Brando. Te iʻoa o taua hōhoʻa Waltzing with Brando, ʻoia hoʻi te haʻafaufaʻaraʻa ia i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett e Nicolas Perez. 80 i niʻa i te hānere o te mau hōhoʻa i roto ia Waltzing with Brando, tei te fenua nei ia i te tāviriraʻahia, i Tahiti, i Moʻorea, e i Tetiʻaroa. 18 mahana tāviriraʻa tei tāpurahia, parau mau te rahiraʻa o te feiā rave ʻohipa nō te fenua atoʻa hoʻi, 40 rahiraʻa rātou, ʻaraʻara te mata o te mau ʻona, te ʻiteraʻa ia i te ʻaravihi o tō tātou nei mau pupu tāviri hōhoʻa. All right, call it, please. And action. Te tumu parau, te oraraʻa ia o teie nei ʻaito rahi, o te teata marite Marlon Brando. Haʻamanaʻo na tātou ē, ʻua ora mai nei hoʻi ʻōna i te fenua nei. ʻUa faʻaea i te tahi pōtiʻi nō Tahiti nei. E ʻua rohi nō te tahi oraraʻa nō tōna ʻutuāfare i te fenua nei. ʻUa hāmani atoʻa hoʻi i te tahi hōtēra i niʻa i te motu nō Tetiʻaroa. ʻĀpitihia ʻōna e te hōʻē tāmuta rahi, mai te matahiti 1969, tae roa ia i te matahiti 1974. Billy Zane, te taʻata teata i māʻitihia nō te haʻuti i teie ʻāʻai. E mātaʻitaʻi mai ʻoutou i te mau ʻohipa atoʻa i orahia mai e nā taʻata e piti atoʻa ra i niʻa i te tahi motu moʻemoʻe roa i rōpū i te moana Pātitifā. 4 mīria e te ʻāfa tārā marite te faufaʻa moni o teie hōhoʻa teata, 180 mirioni i roto i te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei. E i teie taime, ʻia au iho ā ia i teie tumu parau, e faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te manaʻo o Billy Zane, ʻoia te taʻata haʻuti nūmera hōʻē i roto i teie hōhoʻa teata ʻo tei uiui-roa-hia i teie taharaʻa mahana nei e Davidson Bennett, tā tātou ia e faʻaroʻo mai. Tē faʻahiti ra te mau veʻa e taʻata pautūtū ʻoe i niʻa i teie tiʻaraʻa e haʻuti paʻi ia Marlon Brando, e aha te tahi manaʻo mātāmua? To play Marlon. Faʻahiahia roa vau i te amo i te tiʻaraʻa o te huru o Marlon Brando. ʻIa ʻite mai ʻoe e ʻere iho ā i te mea ʻōhie, nō te mea tē vai ra teie parau nō te faʻaturaraʻa i te taʻata haʻuti teata, ʻa te faʻatanoraʻa i niʻa i te hōhoʻa tumu i tāvirihia ana, ʻa te vāhi maitaʻi atoʻa e tiʻamāraʻa tō mātou. Te fā, nā roto ia i te hōhoʻa teata, ʻia ʻite te feiā mātaʻitaʻi i te huru mau o teie taʻata ia Marlon Brando, teie hinaʻaro rahi i roto iāna, e pāruru i te ʻaru tei mareva e te mau hotu atoʻa e ʻāua haʻati nei iāna. Billy, e mea nāhea tō ʻoutou ʻohiparaʻa i niʻa i teie tiʻaraʻa e haʻuti i te taʻata ra ia Marlon Brando? Te mea e tano atoʻa e parau, te faʻatumuraʻa ia i teie taʻata. Tōna huru, e tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te taʻata, e nāna e amo ra i teie huru tōna. E ui ai, e aha rā tāna e rave. Nā reira ānei ʻoia, ʻaore rā, e tiʻa mai ʻōna, te tahi ia teie o te mau parau o tā mātou i tāpeʻa mai, ʻia ora tōna huru i roto iā mātou, te feiā haʻuti. Iāʻu iho ā rā, nō te mea ʻo vau te nūmera hōʻē i roto i te hōhoʻa teata. You know, just be cool and be relaxed with it. ʻIa hiʻohia atu te tuhaʻa mātāmua nō teie hōhoʻa teata, tē haʻafaufaʻahia ra te arutaimareva, terā nei tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻaʻite. Paralleled my own. I work with interest, you know, Caltech University in Pasadena. E, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. Te fā o teie hōhoʻa teata mai tāʻu e haʻapāpū atu na, te faʻaʻiteraʻa ia o teie taʻata ia Marlon Brando. Tē faʻahiti ra ʻoe i te parau nō te arutaimareva, e nā tōna feruriraʻa i reira, terā rā, e rave rahi mau taʻata i tāuʻa. Tāʻu rā tei ʻore i ʻite i te hinaʻaro tōna e pāruru i te mau hotu atoʻa e ʻaua haʻati nei iāna. Tōna here i te ʻihi, ʻae mai iāʻu atoʻa, tē ʻohipa nei au e te fare haʻapiʻiraʻa Caltech i te fenua Pasadena, nāʻu ia e haʻapaʻo nei i te tuhaʻa o te tuaʻi. Tāʻu rā e au maitaʻi, te ʻohiparaʻa ia i te mau ʻaivānaʻa tāviri hōhoʻa teata. I tāʻu hiʻoraʻa, te reira te faufaʻa, nō te mea tē ora ra ʻoe hōʻē haʻutiraʻa. Te parau nō te arutaimareva, e ʻere anaʻe ia nō te hōʻē taʻata, nō te taʻatoʻaraʻa rā. Blown away by that place. And so, yeah, I guess to answer your question, the short answer is, yeah, I care about the environment. Thank you a lot, Billy Zane, for accepting our invitation, and have a good festival. It was a real, a great, great pleasure having you on this TV set. Terā, e faʻahiti mai tātou i te parau nō teie tataʻuraʻa i rotopū i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Kānea, e te mau piahi nō te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua Farāni. Tataʻuraʻa ʻo tei niuhia i niʻa i te parau nō te paturaʻa i te hōʻē hōhoʻa haʻuti i niʻa i te tahua natirara. Nō te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Kānea, rahi te ʻoaʻoa inaha, e taime teie i ʻitehia ai tō rātou nei ʻaravihi i mua i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i orahia mai e rātou ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa e piti, Davidson Bennett e Désiré Teivao. Pāpaʻi, faʻanaho, tāmaumau i te mau hōhoʻa hāmanihia e rātou, nō te faʻaiho i te tahi haʻuti roro uira. Terā te ʻohipa e anihia e teie nei mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa Kānea, e ō atu ʻoia i roto i te tahi tataʻuraʻa haʻuti roro uira, e te tahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa aʻe o te fenua Farāni. ʻUa faʻanahohia mai teie nei tataʻuraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa Brassard, tiʻaraʻa maha o te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua Farāni, i te pae o te fare haʻapiʻiraʻa haʻuti roro uira nō Farāni. ʻUa ʻōpua ia e tataʻu e tā mātou nei fare haʻapiʻiraʻa, 75 taʻata tā mātou, e 17 taʻata tā rātou, mai te piha 1 tae atu i te piha 4. Tā mātou nei mau piahi, e maha noa ia ʻāvaʻe haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻanaʻanatae roa rā i te aro i teie mau piahi. Rave rau te mau ʻohipa e tiʻa ʻia faʻanaho, hou te mau tāmaumauraʻa, e maha noa ʻāvaʻe haʻapiʻiraʻa, e rā mai te huru e te fāito o teie nei mau piahi matahiti mātāmua, rahi te mau haʻuti i ferurihia mai rātou nō teie tataʻuraʻa. Tā mātou nei haʻuti ʻo te tahi tamahine moʻotua e horo nei nā muri i tōna māmā rūʻau. ʻUa horo hoʻi teie māmā rūʻau i te fare rūʻau, i reira ʻoia e ora nei. Te ʻohipa ia a te moʻotua, te pārururaʻa i teie māmā rūʻau, ʻeiaha paʻi ʻia marua. Sur un jeu qui s'appelle Angry Coconut. Tā mātou haʻuti, te parau ia o te hōʻē ʻōpaʻa tei riri i te mau taʻata e tuʻe nei iāna. E paʻiuma ʻoia i niʻa i te hōʻē tumu rāʻau, ʻauʻa atu ai i niʻa i te tino o te fenua, ʻia tano i niʻa i teie mau taʻata ʻo tāna i ʻiriā. E tiʻa iho ā e faʻaʻohipa te roro nō teie huru ʻohipa feruri, hiʻohiʻo tāmau, faʻaora roa mai ai teie nei mau manaʻo nō roto mai rātou, ʻia hiti mai te ʻōpuaraʻa. Te tumu parau i tāpeʻahia e mātou, te parau ia o te tahi taoʻa huʻa roa e mea pūai ra, e hitu ia rahiraʻa haʻuti roro uira i te māpiha mai ananahi poʻipoʻi. Hora 8 teie mau haʻuti ʻia haʻapurorohia ai i niʻa i te tahua natireva. Ananahi poʻipoʻi i te hora 8 a te tataʻuraʻa hope roa ai, rave rahi te ʻohipa e toe ra, rahi atoʻa o rātou ʻaita ia e taʻoto i teie nei pō, nō te faʻaoti hope roa i tā rātou nei ʻōpuaraʻa. Terā te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻa tahi hepetoma i teie nei, tō Carl Cheng Tan haruraʻa i te tiʻaraʻa piti nō te tāne hāviti roa aʻe nō Farāni, tiʻaraʻa o tāna i pūpū nō tōna metua tāne, tei pohe i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Te vāhi ʻoaʻoa rā, ʻa tahi nei hōʻē o tō tātou mau tāne, ʻa mau faʻahou ai i te hōʻē tiʻaraʻa i roto i teie tataʻuraʻa. E faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo uiuihia e Pierre Lemarque e Wallis Glaise. Quand on a annoncé le résultat, ben, j'étais vraiment fier. Te pūhararaʻahia te mau nūmera, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu. ʻEiaha atu ā nōʻu, nō Pōrīnetia atoʻa rā. ʻEi tāpaʻo faʻatau aroha nō tōʻu here i tōʻu nei pāpā tei pohe i te maʻi māriri ʻaitaʻata i teie mahana. Maoti teie tiʻaraʻa i paʻari faʻahou ai tōʻu nei feruriraʻa nō te aro i teie maʻi i ō tātou nei. Parau mau roa teie e tiʻa iho e faʻatupu i te hōʻē ʻōroʻa, nō te mea e hia matahiti i teie nei, ʻa tahi faʻahou rā hōʻē ʻaito tāne hāviti roa aʻe nō tō tātou fenua, ʻa haru mai i te hōʻē tiʻaraʻa i roto i teie tataʻuraʻa. Donc il faut bien fêter ça. ʻĀreʻa i te pae nō te oraraʻa poritita i roto i teie tere o te peretiteni Brotherson i te fenua Farāni, ʻua fārerei atu ʻoia i te tiʻa nō te tōmite ʻohipa e tiʻaʻau ra i te mau ʻohipa ʻēʻē, e te reira nō te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia fānaʻo faʻahou tō Pōrīnetia i te tauturu moni nō roto mai i te ʻāfata tō ʻEuropa. Inaha i muri mai i te Brexit, e toru anaʻe fenua nō te ara moana teie e fānaʻo ra i teie tauturu nō roto mai iā ʻEuropa. Te mau pūʻohuraʻa Tauhiti Tauniua Musan e Nicolas Perez. Piri i te 60 matahiti tō ʻEuropa niʻiniʻiraʻa mai 1 miria hau i te matahiti nō te faʻahotu te fenua, nā roto i te ʻāfata te Fed, ʻia iho ā i tō tātou tiʻaraʻa, PTOM. Terā rā e tauturu haʻihaʻi ʻia faʻaauhia i te mau fenua i tomo i roto i te tāʻatiraʻa o te mau fenua nō ʻEuropa piʻihia RUP, Région Ultrapériphérique. ʻUa tātaʻi 22 tā rātou tauturu moni. I mua i te paruparu o ʻEuropa i roto iā Pātitifā, ʻua haʻamata te peretiteni Brotherson i te tāuʻa parau i te tōmite nō te mau ʻohipa ʻēʻē i Paris. ʻAita teie tiʻa nō te tiʻamāraʻa e manaʻo ra e vaiiho tō tātou tiʻaraʻa PTOM, ʻia haʻamaitaʻihia rā te papa ture o te mau fenua ara moana. ʻUa ʻapo maitaʻi rātou te mau manaʻo e tē vai ra te tahi tārena o tei faʻataʻahia nō te haʻamaitaʻiraʻa teie parau faʻaau tātou e ʻEuropa, i roto i te hōʻē ārea, hōʻē ʻaore rā piti matahiti, i reira te mau tauiraʻa e tupu ai. E ʻere teie parau nō teie mahana, ʻua tuatāpapa atoʻa mai ʻo Gaston Flosse, ʻa faʻatere ai te autonomie tō tātou fenua, nō Édouard Fritch, te fā, ʻia tāpeʻa noa tātou i tō tātou tiʻamāraʻa nō te faʻatere i te fenua, ʻia au te hiʻoraʻa o te fenua Groenland, tei tāʻamuhia i te hau ʻEuropa. ʻAita tō tātou mana faʻahou i reira, nā tō Bruxelles e faʻaoti mai, nā te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻāmui e faʻaoti mai, mai terā e ravehia ra e Farāni, e terā e amuamuhia ra e te Farāni i teie mahana, nō te mea ʻaita e tūʻatiraʻa faʻahou rotopū te mea hinaʻarohia ra rātou e ʻo tātou. Nō reira, ʻua haʻapae riʻi mātou i te reira. Hau roa atu nō te tomo i roto i te tāʻatiraʻa RUP, ʻia hōʻē te taʻatoʻaraʻa o nā 13 fenua PTOM, e tītauhia e pāhono i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, tei ʻore ā i ravehia. Nō te tēpute Nicole Sanquer, e ʻohipa rahi ā nō te tītau i teie tiʻaraʻa. E hinaʻaro rātou e ʻite tā mātou fā, tā mātou ʻāveiʻa nō te mau poritita faʻahoturaʻa te fenua. E ʻia faʻahuahuahia, e te tāpura faufaʻa, e tuʻu i roto i terā mau ʻōpuaraʻa. Terā tā ʻEuropa e tīaʻi nei iā mātou, nō te turu pāpū iā mātou, iā tātou. Terā rā ʻaita tātou i nehenehe e tura. ʻAita. E iva fenua tei roto te tāʻatiraʻa o te mau fenua nō ʻEuropa. Mau fenua i raro aʻe i te hau Farāni, te hau Pāniora, e te hau Pōtiti. Terā, e vaiiho roa tātou i te oraraʻa poritita, e haʻafaufaʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro, inapō rā te ʻiritiraʻahia te tataʻuraʻa moto mātāmua nō teie matahiti i Fautauʻa, e motoraʻa teie nā te mau ʻaito taureʻa, 10 tiʻahapa rahiraʻa motoraʻa tei tārenahia e ʻia au te manaʻo o te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Polynesia Boxing Association, ʻo Tauhiti Nena, e rave rahi mau motoraʻa tei tārenahia i teie matahiti. Haʻapāpūraʻa Davidson Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau. Te rahiraʻa o te mau motoraʻa i tāpurahia inapō nei, nā te uʻi ʻāpī hoʻi ia te reira. 13 motoraʻa nā te mau tamariʻi 8 matahiti tae roa atu ia i te mau taureʻa, 16 matahiti. Nō te matahiti, motoraʻa mātāmua ia i teie pō, faʻaineineraʻa i tā tātou mau tamariʻi, tae noa atu mau pāʻaito. ʻUa ʻite tātou i te heiva tūʻaro haʻatupuhia i te ʻāvaʻe Tītema, ʻua ʻite tātou mea ʻoi maitaʻi te rima o tō tātou mau ʻaito. E nō reira, nā te manuiaraʻa atoʻa e faʻaʻite, ʻua ʻite tātou ʻia haere mai, ʻua riro mai ʻōna ʻaito nō Farāni, e manaʻo nei vau i roto i te hepetoma i muri nei, e roaʻa hau tā tātou mau ʻaito nō Farāni, e nō te ao atoʻa. Nō reira, mea tano hoʻi ʻia faʻaineine pāpū tā tātou mau taureʻareʻa, nō te mea, māʻohi e ʻaito hoʻi. Tē piri mai ra te mau tataʻuraʻa haruraʻa hātua nō Farāni i te pae hoʻi ra o te motoraʻa a te mau taureʻa. E tano hoʻi ia e haʻamātau i teie mau ʻaito i te faʻaineine maitaʻi ia rātou. I te hepetoma i muri nei, tē vai ra te tahi mau ʻaito tā tātou, ia Atiu Haivini, Temeiana Izal, e ʻo Hinirau Nena, e haere atu i te heiva tūʻaro nō Farāni, tae noa atu te heiva tūʻaro nō te ao nei, Māti i Serbie, e te reva atoʻa atu ia ʻo Veroiti Zamora, e ʻo Edith atoʻa, nō reira mea rahi mau ʻohipa. E aha atoʻa ia moʻehia te heiva tūʻaro nō Oteania, tei fānaʻohia mai te ʻāvaʻe Māti nō te ʻāvaʻe Tiunu. 20 rahiraʻa fenua tē ō mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō reira, e tano hoʻi ia e haʻapaʻo, faʻanaho e faʻaineine maitaʻi tā tātou nei mau taureʻa, e te mau ʻaito atoʻa rā. Terā hau ra tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, e reva roa tātou i Raʻiroa, i te mau matahiti atoʻa nā te ʻōpū fētiʻi Tetua e faʻaineine nei te māʻa nā te mau matahiapo tei faʻaauhia e te ʻoire. Nō teie ra matahiti e 1100 kiro māʻa Tahiti ʻo tei faʻaineinehia mai e Félix tae noa atu i tōna mau tuʻāne. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Punua Toti. ʻAita te mau ʻaito tara, tē hiohio mai ra te pani tinitō a Félix. Te puaʻa teie e faʻarapuhia nei, inaha nō teie tāmāʻaraʻa te mau matahiapo, 100 kiro māʻa tei faʻataʻahia, mai te puaʻa sauce huître, te puaʻa toro tāviri, tāpiri mai ai te iʻa ota, e tae noa atu hoʻi te faraoa nounou. C'est du omoto. Après, il faut casser, râper. E ʻōmoto teie, e tītauhia e vāhi, ʻana e i muri mai, e mea faufaʻa atoʻa tōna pape. E tuʻu i te tihota, muri mai e faʻarapu e te faraoa ota hōpue ʻore, e te faraoa ota hōpue. ʻIa ʻama te māʻa, e tiʻa mai ʻo Félix i te ʻūputa tomoraʻa, nō te fāriʻi i nā hānere tiʻahapa rahiraʻa matahiapo. ʻĀriʻa i roto i te fare utuuturaʻa māʻa, te ineine hope roa mai ra ia te faʻaineineraʻa i te toeʻa o te mau māʻa. Te ʻōroʻa o te mau matahiapo, ʻua ō roa te reira i roto i te tārena māʻohi. ʻŌroʻa o tā te ʻōpū fētiʻi Tetua i haʻapaʻo mai na, ʻa rave rahi matahiti i teie nei. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa, māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.